agmaymaysa itirabi katawan ti mangdenge iti sangit ko no kasla awanen ti pagturongan si kalata apo ti ayayatek no agpog sa ti bigsak ket mapukaw ti namnamak kinunam anak adda akin ka saan ka panawan anak ko no agmaymay-maysa ak sikati kaduak sikati lawag iti sip ngeti biag no ag sangitak sikati mangliw-liwa no ag kapuyak sikati mang papigsa awan ti makaisina kanyaken ka taag na nayon ti ayat mo apo no agmaymay-maysa ak sa anak nga buteng taag da ka kanyak iti amin nga tiempo no dagiti gagayem ket lumaksip ket dagiti tattao ket liba kendak no awanen ti mangtepigsa ti saom lata ti pagbiagak sikati bantay ko sikati sa laknib ko uraya niya ti mapasama sa anak nga agbuteng no agmaymay-maysa ak sikati kaduak awan ti panakabaybayan no ag kapuyak sikati mangibangon kanyak no ag sangitak sikati mangliw-liwa at talekat aginggay ti panongpalan tama taleka apo Jesus no agmaymay-maysa ak adda kalata sikalaeng tinamnamak kenga ko Jesus agmaymay-maysa taadda kakanyak itaken iti